vamos a hacer el 20 Solstag porque nos da la gana. Y esto no es un canal de YouTube. No. Es un trabajo de música, que no es lo mismo. Así que empecemos. Primera categoría. La primera categoría es la canción favorita. Y yo tengo dos. Y son. Dale. Him for the weekend de Coldplay. Y también de Coldplay, Adventure of a Lifetime. No hay canción favorita porque no tengo canción favorita, es del momento. Todos. Y he elegido una que escucho mucho ahora, que es la de Stressed Out. De verdad, ¿alguien tiene canción favorita de toda la vida? Porque si no, no quiero conocer a esa persona. De 21 Pilots. Wish we could turn back time to the good old days when the mama sang us to sleep. Categoría 2. Canción que más odias. Sí. Vale, yo esta canción, desde que la sacaron, es que la tengo un asco interno. Pues no sé por qué, pero no me gusta nada. Es la de This Girl Is On Fire de Alicia Keys. No. La mía es la canción más odiosa. Dios, es que tu canción también tiene tela. Del hombre más odioso. Del hombre más odioso. Que es la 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 de... La la no, la, sí. La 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 la. Categoría 3. Canción que me pone triste. Y es la de Jueves de la Oreja de Van Gogh. Me gusta. Tista, si fuera especial, si fuera de revista, tendría el valor de cruzar el vagón y preguntarte quién eres. La mía es una que se llama Sad Song. ¡Vaya, qué triste todo! ¿De quién es? De un grupo que se llama We The Kings, que no lo conocéis más de, yo tampoco. Without you, I feel broke, like I'm half of a hole. Without you, I've got no hands to... Categoría 4, iba a poner 3. Es canción que te recuerda a alguien, vale. Pero qué clase rumba, pa pa pa, la que yo cojo y no sé qué, no recuerdo lo que sucedió. Ya no me acuerdo de nada, no tengo una de la mente, solo que estaba tomando mucho rojo en la paquete. Rumiando en la disco, estaba prendido el ambiente, ese es mi único recuerdo acá donde tuve consciente. La mía es, se llama Break the Distance. Love you, being here, oh, I wish it wasn't so hard. Maybe one day we can break the distance. Categoría 5. Vale, es la canción que te ponga feliz. A mí esta canción me la pones una mañana y yo me empiezo, me vengo a saltar porque es la canción que más feliz me pone del mundo. La de Sunny Shining de Aswell y Ingrosso, o como se diga. Show You de Son, que me encanta. No la cantó en el concierto y me deprimí, pero... ¿No la cantó? ¡Qué tonta! Bueno... No sé cuál es. Momento específico. Ah, momento específico. Vamos a mirar que no tengo. Ah, vale. Esta canción a mí me recuerda al campamento. La de Watch Me. Ah. O sea, no la conocía ni Dios todavía. Así que fui la primera. Now I'm in. Now I'm in. Okay.
La mía es una que se llama Tides, de Jack y Jack. Recuerda a cuando fui al concierto de estos dos chicos. Siete. Ya, pero es que va a poner 8, tonta. Veamos. Alguien solicita mi atención. Vale, en canciones cuya letra sabes perfectamente, me puedo aprender cualquier canción si me gusta. Entonces he buscado una de, en plan, que tuviera un poco de rap. Pues ya que ya me pongo, pues voy a cantar una que me sepa que tenga algo difícil. Mala. Y he elegido, estaba entre la de Can't Hold Us de Macklemore, porque esa me la sé entera, y esta, la de Bad Blood de Taylor Swift. Pero es que esta canción a mí me dio mucho con ella, y hay una parte que me sé perfecta. Hey, remember when you tried to write me off? Remember when you thought I'd take a loss? Don't you remember you thought that I would need you? Follow procedure, remember? Oh wait, you got amnesia? It was my season for battle wounds, battle scars, body bump, bruise, stabbed in the back, brimstone fire jumping through. Still all my life I got money and power, and you gotta live with the bad blood now. La mía, no sabía cuál poner, porque literalmente me sé todas las que me gustan. Yo también, es que yo tampoco sabía cuál poner. Así que he elegido esta. Yeah, she a good girl, but you know she bad. Oh, one time, two times, she can't. Oh yeah, she a good girl, but you know she bad. Oh, daddy's all delusional, upscales her usual bad. Categoría 8. 8? 8, sí. Ah, sí, 8. 8. Vale, canción que te va a bailar. Y empezamos con los musicales. Señores, yo tengo un pequeño amor hacia los musicales. Cualquier musical para mí es bueno. Entonces vamos a empezar ya con los musicales, y vamos a empezar con Grease Lightning de Grease, porque es mi musical favorito. Empezamos. Y esta canción para mí es la vida. O sea, yo cada vez que la oigo, mira, ayer estábamos en el parque de atracciones, la pusieron y me puse a bailar. La mía es, ¿cuál es la que te va a bailar, no? Sí, la de una que se llama Cats and Realize. De esta la vais a conocer todos, no por el nombre, pero porque es mazo conocida. Matt Simons o Simons o... Creo que es Matt Simons. Gets into your body and it flows right through your blood. We can tell each other secrets and remember how to love. Da-da-dum, da-dum, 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 da-dum. Canción 9. 9. Canción que te ayuda a dormir. Es Lay Me Down de Sam Smith. And it's hard. The day just seems so dark. The moon and the stars are nothing without you. Tengo dos. Una es la de Million Words de Bumps, y otra es la de Long Way Down de One Direction. Pero de Bumps no la voy a poner porque no está aquí, la tengo en el CD. ¿Pongo el CD? Pon el CD. Pon el CD. Por alto. Sí, ahora es creativa. Pocos discos tengo. Ya ves. Yo que no tengo ni uno. Es muy de dormir. Sí, la verdad es que da sueño. Está la letra por aquí, o debería de estar. Preciosa. Mafi, los libretos de fan. Ahí tenemos. Ahí va el disco. Harry. Y ahí va la letra y una foto. Room Tour. El Room Tour. Otro día. Yes. Canción que te gusta en secreto. Vale, esta canción no está en secreto porque yo creo que todo el mundo puede saber que me gusta esta canción, porque yo soy muy fan de Disney. Y esta canción es Vida. Vida. Let it go, can't hold it back anymore.
La mía vuelve a gente que no conoce ni Dios, solo yo. Solo Mafi los conoce. Que no, he añadido a uno que no va, este out. Ha puesto Sammy y Skate y no, Skate. Es solo Sammy. la canción se llama Higher de Sammy Will. No, Sammy Skate. Categoría número 11. 10 y otro. 11. Que no sé cuál es. Que te sientas identificado con la canción. Vale. Yo esta canción he elegido la de Fight Song de Rachel Platten porque hay varias frases que me gustan mucho. Voy a poner... Like a small boat on the ocean, sending big waves into motion, like how a single word can make a heart open. I might only have one match, but I can make an explosion. La mía es, no es que me siente identificada porque creo que no se me ocurría ninguna y dije, bueno, es una que me guste y punto. Que es la de Love Me or Leave Me de Little Mix. Ya 12, 10 y 2. Vale, canción que te gusta y ya no tengo. Si me gusta la canción, me va a gustar para siempre. Tengo una, que no es que... Esta canción me gusta mucho, porque a la gente no le gusta esta canción. No es que odie, pero ya me cansa, es como... A mí sí me gusta, esta canción no me cansa. Es tan repetida que no. Y es la de Happy de Pharrell Williams. Número 13, vale, yo he cambiado esta categoría porque, sinceramente, no tengo discos, ¿vale? Yo no me compro discos, yo directamente oigo las canciones que me gustan, porque no me gustan todas las canciones de un disco. Entonces, he cambiado este apartado, yo, afino. Espera, el apartado es canción de tu disco favorito. Y yo he puesto por villancico favorito, porque yo no amo otra cosa más que la Navidad, y tengo por... Todo el mundo, porque es la canción navideña predilecta por el mundo. ¿Dónde estás, canción? Aquí. I don't want a lot for Christmas. Bueno, yo no he cambiado la categoría, es la canción de tu disco favorito. Me gusta mucho la de Lego House de Ed Sheeran. Que sí sale la verdad. Mira, sale la Harry Potter. ¡Es Ron! ¡Es Ron! ¡Es Ron Weasley! ¡No! ¡Es Ron Weasley! ¿Qué categoría es? Número 14, que puedas tocar con algún instrumento. Vale. Adelante. Yo he puesto carros de fuego con el xilófono. La mía es la de Titanic y la sé tocar en el piano. Categoría 15. ¡Ah, mi categoría favorita! Canción que te gustaría cantar o bailar en público. Volvemos con los musicales. Aquí. Y son dos, porque no he podido elegir. Sandra Dee, de Grease. Y la otra es You Can't Stop the Beat, de Hairspray. Esta es la de Sandra Dee. Stop my dancing feet, but I just
supiera cantar, no en, sabes, en un mundo paralelo, me gustaría cantar la de Uncover de Zara Larsson. ¿Es esa mujer? Me gusta cantar. Nobody sees, nobody knows, we are a secret, can't be exposed. That's how it is, that's how it goes. Far from the others, close to each other. 16 para conducir. Uy, a ver, yo he puesto para ir en el coche, obviamente, porque no puedo conducir. Y es Viva la Vida de Coldplay. Aquí viene mi imaginación extrema. Vamos a aplaudir a Mafalda por esta canción. Se llama Fast Car. Porque como vas en el coche, como ¿sabes? Vas en el coche, pues dije car, pues para el coche. So I remember when we were driving your car, the speed so fast, felt like I was drunk. Canción de tu infancia. Vale. Ah, vale, perdón. Está en otro lado, vale. Yo aquí tengo dos también. Y son Ave María de David Bisbal. Y esta me da mucha vergüenza. Esto es muy mini disco del 2002. La de Yo quiero bailar toda la noche, de Sony y Serena. Ave María, ¿cuándo serás mía? Si me quisieras, todo te daría. Ave María, ¿cuándo serás mía? Yo quiero bailar toda la noche. Baila, baila, bailando, va. Baila, baila, bailando, hey. La de Introducing Me de Nick Jonas. But remember that you asked for it. I'm trying to do my best to impress, but it's easier to let you take a guess at the rest. But you wanna hear what is in my brain, in my heart. Well, you asked for it. 18. Que ya. Nadie se espera que te guste. Hey Jude, don't make it bad. Take a sad song and make it better. Remember to let her into your heart. Then you can start to make it better. Es la mía, que nadie espera que me guste. Que tampoco es que me guste. Pero es que se la sabe entera. Me la sé porque me la pegaron. Estrella blanca de fondo flamenco. De fondo flamenco, que cuando yo escuchaba fondo flamenco, nunca. Y mi niña bailaba al compás de bulería mientras le tocó la palma. Los sueños, sueños son, y el destino decidirá lo que el futuro. 19, llegando al final. Estamos terminando. Canción que quieres que suene en tu boda. La Yellow de Coldplay, porque es que es súper bonita. Mía, la que quiero que suene en mi boda, The Love Song de Little Mix. La que cantan con Jason Derulo. Every piece of you, it just fits perfectly. Every second, every thought, I'm in so deep. But I'll never show it all. Y la última canción, que es la 20. Canción que quieres que suene en tu funeral. Yo no sabía qué poner, he dicho, pues venga, ¿qué canción poner para un funeral? Si no es Thriller, o sea, obviamente. La mía es la última categoría, tenía que meterlos. Over Again, que es de hace 1,000,000,000 de años y medio. Said I'd never leave her, cause her hands fit like my t-shirt. Tongue tied over three words, cursed, running. Y hasta aquí. Bueno, hasta aquí el vídeo de hoy. Esperamos que os haya gustado el vídeo. Hasta luego. Hasta luego.